Сывлӑх сунатӑп, хаклӑ ентешсем. Тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Елизавета Зайцева, пирӗн паянхи кӑларӑмра. Чӑваш Ене Беларуҫ делегацийӗ ҫитрӗ. Икӗ республика тӗрлӗ тытӑмри хутшӑнусене аталантарасси пирки калаҫрӗҫ. Хӑтлӑ та меллӗ. Тӗп хулари общество транспорчӗн паркӗ ҫӗнелчӗ. Хӑвана ҫамрӑкла аваҫҫӗ. Республикӑри пограничниксен пӗрлӗхӗ Чӑваш Енри шкулсенче паттӑрлӑх урокӗсем ирттерет. Паян Чӑваш Республикине Беларуҫ делегацийӗ килсе ҫитрӗ. Чӑваш Енпе Беларуҫ Республикин тӗрлӗ тытӑмри хутшӑнусене аталантарасси пирки калаҫрӗҫ. Беларуҫ Республикипе Чӑваш Ен тахҫантанпах тачӑ ҫыхӑнура. 2017-мӗш ҫул тӗлне тавар ҫаврӑнӑшӗ 17 процентпа танлашать. Наукӑпа техника, суту-илӳпе экономика тытӑмне аталантармалли майсене пысӑк йышпа пухӑнса калаҫрӗҫ. Беларуҫ делегацийӗ республикӑри предприятисен ӗҫ-хӗлӗпе те паллашрӗ. Чӑваш патшалӑх ял хуҫалӑх академийӗн инженери факультетӗнче те пулса курчӗ. Хӑнасем вӗренӳ класӗсем уҫнӑ ҫӗре хутшӑнчӗҫ. Пӗр-пӗринпе килӗштерсе ӗҫлесси пирки килӗшӳ алӑ пусрӗҫ. Ну, мы рассчитываем. Эпир шанатпӑр, ҫак техникӑпа ӗҫлеме вӗренекен студентсем тивӗҫлӗ специалист пуласса. Чӑваш Республикине эпир техника кӳрсе килӗпӗр. Анчах та калӑпӑшӗ ҫителӗксӗр. Ҫак агроклассене уҫнӑ май брендпа пурте пулӑшма пултараҫҫӗ. Республикӑна техника тата та ытларах сутӑнма пуҫлӗ. Беларуҫ Республикинче кӑларнӑ йывӑр тиевлӗ автомобильсене, ял хуҫалӑхра усӑ курмалли машинӑсене, электричество трансформаторӗсене ырлаҫҫӗ Чӑваш Енре. Сотрудничество Белоруссии и России. Беларуҫпа Раҫҫей пӗр-пӗринпе килӗштерсе ӗҫлени малашлӑхра пысӑк ӗҫсем тума пулӑшать. Ку Беларуҫпа Раҫҫейшӗн интереслӗ пулмалла. Ял хуҫалӑх тавар калӑпӑшне ӳстересси, уйрӑмах хӑмла ҫитӗнтересси ку пирӗн пӗрлехи ӗҫ. Малашне те килӗштерсе ӗҫлессе шанатӑп. Паян килӗшӳ алӑ пуснӑ. Вӑл пысӑк ҫитӗнӳ тума пулӑшӗ. Паянхи куна Чӑваш Енре ҫиччӗре яхӑн нумай ачаллӑ ҫемье шутланать. Пысӑк йышпа пурӑнакансен тӑкакӗсем те пӗчӗк мар. Вӗсене саплаштармалӑх патшалӑх хыснинчен ҫак ҫул 8 миллиард тенкӗ ытла тӑкакланӑ. Пӗлтӗрхипе танлаштарсан 7% ытларах. Хавхалантармалли майсем татах та пулӗҫ, Мальвина Петрова корреспондент каласа парать. Пӗчӗк чух пӗчӗк хуйӑх, пысӑклансан пысӑкки. Нумай ача-пӑчаллӑ ҫемьесене тивекен каларӑша Чӑваш Ен ертӳлӗхӗн пуҫарӑвӗ ҫемҫетме тивӗҫ. Пилӗк ачана кун ҫути кӑтартнӑ е усрава илнӗ хӗрарӑмсен тӳпине шута илсе республикӑн патшалӑх парнисен йышне ҫӗнӗ медаль кӗртмелле. Игорь Андреев ӗлки тӑрӑх калӑпланӑ хисеп паллине чӑвашлах «Анне» ят панӑ. Раҫҫей Федерацийӗн Геральдика канашӗн алли витӗр тухнӑ медале Чӑваш Енре 10 ҫултан кая мар пурӑнакан пилӗк е ытларах ача амӑшӗ илме тивӗҫлӗ тесе йышӑннӑ. Ҫӗнӗ саккуна патшалӑх канашӗ ырлас пулсан анне медальсене шӑратма пикенӗҫ. Унччен вара ачасене ура ҫине тӑратмалӑх ашшӗ-амӑшне тивӗҫлӗ шалупа тивӗҫтермелле, ӗҫсӗррисен йышне чакармалла. Министрсем сӗнекен ӑслайсене ҫиччӗ виҫсе пӗрре касмалӑх пиҫсе ҫитменне кура иртерех-ха йышӑнма. Тӳр килет эппин вара ыйту патне таврӑнма. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Борис Андреев. 1995 ҫулта Чӑваш Енре Внешторгбанк пӗрлешӗве йӗркелесе янӑ. Унтан ВТБ 24 банкра вӑй хунӑ, халӗ Открытие банкра тимлекен Владимир Царев Шупашкар хӑни. Паян вӑл Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗпе тӗл пулчӗ. Шухӑшпа шурӑ пӳрт ҫавӑрма пулать, канашпа карта лартма. Анчах укҫа-тенкӗсӗр кӑна та, ӑна та тума ҫук. Усламҫӑсен пуҫарӑвӗсене чӑна ҫавӑрма банксем пулӑшаҫҫӗ. Вӗсен йышӗ мӗн чухлӗ пысӑкрах, ҫавӑн чухлӗ пӗр-пӗринпе ӑмӑртас туртӑм та вӑйлӑрах. Эппин, сӗнекен ҫӑмӑллӑхӗсем те анлӑрах. Раҫҫей банкӗ хӳттинчи Открытие 2020 ҫул тӗлне 70 миллиард тенке яхӑн тупӑш тӑвас шухӑшлӑ. Хӑй вӑхӑтӗнче 14 банк пӗтӗҫтерме мехел ҫитернӗ пӗрлешӳпе ҫитес вӑхӑтра Чӑваш Ен ертӳҫи укҫа кӳрекен проектсене пурнӑҫа кӗртмелли килӗшӳ ал пусма тӗв тунине палӑртрӗ. Наркотиксене пула Раҫҫейре ҫулсерен 200 пин ытла ҫамрӑк пурнӑҫран уйрӑлать. Халӑх сывлӑхне сиенлетекен, пурнӑҫшӑн хӑрушлӑх кӑларса тӑратакан хутӑшсене, вӗсене хатӗрлесе халӑха сутакансене тупса палӑртас енӗпе Чӑваш Енре тӗллевлӗ ӗҫлеҫҫӗ. Наркотик ҫаврӑнӑшне чарас тӗлӗшпе мӗнле ӗҫсем туса ирттернине паян Правительство ҫуртӗнче иртнӗ ларура пӑхса тухрӗҫ. Наркотик витӗмне пула ҫын юратнӑ ӗҫ, уяв тата ытти кӑмӑла ҫӗклекен пулӑмсем ҫинче манса ултавлӑ суя пурнӑҫ авӑрне лекет. Анчах киленӳ мӗн чухлӗ вӑйлӑрах, сывлӑхшӑн сиен ҫавӑн чухлӗ ытларах. Медицина ӗҫченӗсем ҫак чиртен сывалса ҫитме май пуррине палӑртаҫҫӗ. Шупашкарти реабилитаци центрӗнче кӑҫал 204 ҫын сипленнӗ. Анчах та наркӑмӑш сӗрӗмӗнчен хӑтӑлас ҫул ҫӑмӑл мар, эмел кӑна пулӑшу кӳреймӗ. Ҫакӑ ытларах чухне чирлӗ ҫыннӑн шухӑш-кӑмӑлӗнчен те килет. Ӑна шута илсе наркотик серепине лекнӗ. лекнӗ ҫынсене ӗҫпе тивӗҫтерме тӑрӑшаҫҫӗ Чӑваш Енре. Кӑҫал ку енӗпе ӗҫлекен центрта шута илнӗ 171 ҫынран 83-шне ӗҫе вырнаҫтарма май килнӗ. 341 ҫыннӑн право тӗлӗшӗпе ҫыхӑннӑ ыйтӑвӗсене татса панӑ. Наркотик серепине лекнӗ ҫын хӑйӗн сывлӑхне пӗтернисӗр пуҫне ыттисемшӗн те пысӑк хӑрушлӑх кӑларса тӑратма пултарать. Усал хутӑшсемпе ҫыхланнӑ 135 ҫынна психологи тӗлӗшӗнчен пулӑшнӑ. Ҫав шутран 25-шӗ чирлисен ҫывӑх ҫыннисем. Хальхи вӑхӑтра Чӑваш Енри кашни районта наркоманипе кӗрешекен комиссисем ӗҫлеҫҫӗ. Кӑҫалхи кӑтартусем тӑрӑх наркотикпа ытларах чухне ҫамрӑксем айкашнӑ. Ҫакна шута илсе яш-кӗрӗмпе хӗр-упраҫа ытларах сывӑ пурнӑҫ йӗркине хӑнӑхтармаллине палӑртрӗҫ ларура. Наркотик хутӑшӗсене саракансене тупса палӑртас енӗпе те ытларах ӗҫлемелле. Сӑмах май, паян кӑна республикӑра 56 килограмм наркотик туртса илнӗ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Павел Иритков. Кӑҫал тӗп хулари ҫулсем ҫинче автобуссемпе троллейбуссемсӗр пуҫне 500 ытла маршрутлӑ такси халӑха турттарнӑ. Анчах та сахал вырӑнлӑ автобуссем пӗр вӑхӑтрах пур ҫынна та кирлӗ вырӑна илсе ҫитереймеҫҫӗ. Вӗсен шутне вара ӳстерме май ҫук. Маршруткӑсем вырӑнне шурӑ автобуссем ҫӳреме тытӑнӗҫ. Вӗр-ҫӗнӗ те пысӑк аякранах курӑнакан шурӑ автобуссем ҫак эрнерех раштавӑн пӗрремӗшӗнчен пуҫласа Шупашкарти ҫулсем ҫинче ҫӳреме тытӑнӗҫ. 72 ҫын вырнаҫакан картлашкасӑр транспорта Минскри автобус заводӗнче туса кӑларнӑ. Беларуҫ делегацийӗ те савӑнӑҫлӑ лару-тӑрӑва хутшӑнчӗ. Автобуссем пуриншӗн те меллӗ пулӗҫ. Сусӑрсем пирки те, кӳмесемпе ҫӳрекен ача амӑшӗсем пирки те манман. Вӗсене канлӗ пултӑр тесе ятарлӑ пандус вырнаҫтарнӑ. Шӑпах ҫак автобуссем Шупашкарти урамсенче тӗлли-паллисӗр вӗҫтерекен маршруткӑсене ылмаштарӗҫ. Халиччен лару-тӑру ҫивӗч пулнӑран троллейбуссем те, ытти автобуссем те чарӑну лаптӑкне кӗреймеҫҫӗ. Транспортӑн ҫав лаптӑк тулашӗнче ҫынсене антарма, лартма тивет. Хӑрушлӑх пысӑкки куҫ кӗрет. Транспорт реформине ирттерни ку ыйтӑва татса паратех. Ҫавна май маршрутсен схеми, вӗсен номерӗсем улшӑнӗҫ. Ҫӗнӗ автобуссем вара ирхи 5 сехетрен пуҫласа 23 сехетчен канмалли кунсемсӗр Шупашкарта пурӑнакансемпе тӗп хулан хӑнисене кирлӗ вырӑна ҫитерӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Дмитрий Ковалев, Андрей Шоклев. Чӳк уйӑхӗн 30-мӗшӗнче Шупашкарта Раҫҫей чӑваш пики конкурс иртет. Ӑна 8-мӗш ҫул ӗнтӗ Чӑваш наци конгресӗ йӗркелесе пырать. Питӗр, Тутарстан, Чӗмпӗр, Тюмень тӑрӑхӗнчи тата республикӑри районсенчи конкурссенче ҫӗнтернӗ чиперуксем Раҫҫей чӑваш пики 2018 ята илессишӗн ӑмӑртӗҫ. Шупашкарта иртекен Раҫҫей чӑваш пики конкурсра тӳресем илемлӗ сӑн-питлӗ, кӗлеткеллӗ пикесене суйласа илнипе ҫеҫ ҫырлахмаҫҫӗ, хӗрсен шухӑш-кӑмӑлне, тӑван халӑх историне, чӗлхине пӗлнипе те тишкерӗҫ. Кӑҫал регионсем хушшинчи йӑлана кӗнӗ тупӑшу Чӑваш наци конгресӗн «Халӑхсен наци пуянлӑхӗ, Раҫҫей пуянлӑхӗ» проекчӗпе килӗшӳллӗн пулать. Конкурс чӳк уйӑхӗн 30-мӗшӗнче Чӑваш патшалӑх культурӑпа ӳнер институтӗнче 13 сехетре пуҫланать. Ҫамрӑк ӑрӑва тивӗҫлӗ ӑс-тӑн парса ҫитӗнтерес, тӑван ҫӗршыва юратма вӗрентес енӗпе Чӑваш Енре тӗллевлӗ ӗҫлеҫҫӗ. Республикӑри пограничниксен пӗрлӗхӗ, сӑмахран, тӗрлӗ ял-хулари шкулсенче час-часах паттӑрлӑх урокӗсем ирттерет. Хальхинче вӗсем Элӗк тӑрӑхӗнчи Чӑваш Сурӑмӗнче вӗренекен ачасемпе тӗл пулчӗҫ. Ҫын мӗнле пуласси ачаран паллӑ теҫҫӗ. Ачалӑх ҫулӗсем вара шкулпа тачӑ ҫыхӑннӑ. Элӗк тӑрӑхӗнчи Чӑваш Сурӑмӗнче ҫын мӗнле пуласси шкултан та нумай килнине тӗпе хурса шӑпӑрлансене пӗлӳ илме пулӑшнисӗр пуҫне вӗсене чӑн-чӑн ҫын пулма вӗрентеҫҫӗ. Вӗренекенсене тивӗҫлӗ воспитани парас тӗллевпе кунта 3 ҫул каялла ятарласа кадет класӗ уҫнӑ. Паттӑрлӑх урокӗсене те шкулта темиҫе ҫул каяллах йӗркелеме тытӑннӑ. Юнашар ялсенче пурӑнакан хисеплӗ ватӑсене, республикӑри пограничниксен пӗрлешӗвне тата Чӑваш Енри Чернобыль пӗрлӗхне кунта яланах хапӑл. Ачасем хӑнасемпе тӗрлӗ ыйтӑва сӳтсе яваҫҫӗ. Аслисем кӗҫӗннисене сӗнӳ-канаш пама яланах хатӗр. Чернобыль аварийӗн сиенне пӗтерме Элӗксем те хутшӑннӑ. Кашни ҫын шӑпи уйрӑм истори. Вӗсем пирки Чӑваш Сурӑмӗнче вӗренекенсем тимлӗн итлерӗҫ, ентешсене асра тытма шантарчӗҫ. Ҫак районта ҫуралса ӳснӗ Шорников Сидор Кириллович те Маякра пулса иртнӗ аваринче хутшӑннӑ. Ӑна ҫавӑншӑн паттӑрлӑх орденӗпе, мужество орденӗпе наградӑланӑ. Эп уншӑн савӑнатӑп та, кӑмӑллатӑп та. Пограничниксен пӗрлӗхӗн ертӳҫи Анатолий Шорников чикӗ хуралҫисем пирки те сӑмах пуҫарчӗ. Вӗсем вӑрҫӑ пуҫлансан ҫапӑҫӑва чи малтан кӗнӗ тӗслӗхсене илсе кӑтартнӑ май нумай кӑткӑс самантсене аса илчӗ. Ҫӗршыва ҫӑлас тесе пограничниксем хӑйсен пурнӑҫне шеллемесӗр, малашлӑхра мӗн кӗтни пирки пачах шухӑшламасӑр Тӑван ҫӗршыв умӗнчи тивӗҫе пурнӑҫланине каларӗ. Хӑвӑрт вӗҫсе иртрӗ вӑхӑт. Чӑваш Сурӑм шкулӗнче вӗренекенсем хӑнасене усӑллӑ та кирлӗ тӗлпулушӑн тав турӗҫ. Вӗсем вара малашне те шкула килсе ҫӳреме, ҫарпа ҫыхӑннӑ. ҫыхӑннӑ калаҫусем ирттерме шантарчӗҫ. Элӗк ҫӗрӗ ҫинче иртнӗ тӗлпулу Чӑваш Сурӑмӗнчи палӑк умне чечексем хунипе вӗҫленчӗ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Юрий Корнилов. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.